La naissance du Philistin, à Georges Courteline. Le soleil se leva ce matin-là, si terne que l'on eût dit un brin au fond d'une citerne. Ce n'était pas, comme on peut croire, au ciel brouillé, un soleil qui n'est point encore débarbouillé, des brumes de la nuit, ni non plus une éclipse. Les savants qui déchiffreraient l'Apocalypse en auraient informé depuis longtemps. Oh non, ce qu'on voyait était une chose sans nom, dans un ciel neutre, affreux, sans le moindre nuage, qui pût l'agrémenter d'un léger tatouage. C'était un faux soleil qui sentait le malheur, une sorte d'œil mort, sans regard ni couleur. Tel est, distincte à peine, en une mer confuse, une gélatineuse et livide méduse. Que se passait-il sur terre ce jour-là? Il se passait ceci, plus troublant que cela. Le lait de tous côtés surgit, impitoyable, comme si tout à coup prépondérait le diable. Le faux singeait le vrai, la loi se disloqua, le droit, l'humanité, la justice raqua. L'art pur se comporta d'une façon absurde. Être et chose, tout devint chinois ou kurde. De même, les enfants se présentèrent mal, et tous offrirent un gabarit anormal, qui ne moururent point à peine mis au monde. Le mort délicieux devint banal, immonde. La mère, en regardant son gosse, lui disait « Tu es foutu comme un lion de Pertuiset ». L'amitié ne voulut rien savoir, et l'amante, au regard, et l'amant cessa d'être charmante. Ils n'échangèrent pas un baiser ce jour-là, et toute la douceur de vivre s'en alla. Les plus clairs diamants se changèrent en ocre, les mieux chantants lireurs firent des vers médiocres. L'esprit clos brusquement à la fleur des mots. Ah, disait-il, voilà bien le pire des mots. Suis-je donc mort, Seigneur? La pure et chaste flamme qui brûlait pour le beau s'est éteinte en mon âme. Pourquoi ce changement? Qu'est-ce qu'on m'a volé? Tout mon enthousiasme, hélas, s'est envolé. Je ne retrouve plus le sens de l'harmonie et je suis insensible aux œuvres du génie. Et l'horreur s'étendit des villes au hameau. Les pâtres dans les champs turent leurs chalumeaux, cependant qu'autour d'eux, leurs ouailles pressées semblaient se conformer à leurs tristes pensées. La rose dédaigna de s'ouvrir, et le lys périt d'ennui sur le sein même de Phyllis. De même aussi, la nymphe antique, blanche et nue, déserta les forêts et n'est plus revenue. C'est depuis ce jour tout à la de guingois que finit ce beau temps que l'on nomme autrefois. Et pourquoi, direz-vous, cet excès de misère tomba-t-il tout à coup sur notre pauvre sphère? Pourquoi ce faux soleil? Pourquoi l'humanité chute-t-elle affreusement dans l'imbécilité, de laquelle d'ailleurs, s'il faut que l'on le dise, elle n'est pas encore entièrement sortie? Pourquoi ce deuil universel? Eh bien voilà, le Philistin naissait justement ce jour-là.